Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhatta jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pertanyaangata imana tersurat di Jesayas bidu 55 mamukasian ayat sada rodi ayat sia. Laus turpukodo nagabi epistel tu minggu parjuludung Trinitatis 10 sia Juni 2022. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Akana uso-uso diau nasai laon ido mangalului au nuaing. Jala halak naso mangalului au nasai laon nungajupak sa au. Nikudo tu bangso naso pajuju guarhu nasai laon disoddo au. Sayhu paherbang do tangaku duaca manipat ari tu bangso najuking aka namadalani dalan nasodenggan mangihuton pikiran lomoni rohana sida sadiri. Tu bangso natoktong paheheri masu di adopaku. Akana mamili di bagasan akaporlak. Jala manutung daupa di atas ni akabatu na menasak. Akana hudul di akaparbadaan. Jala marmalam di akaliang. Akana mangaton juhud babi. Jala marisi hua-hua habiason aka sawan nasidai. Lam didok nasida dope, disimaho, unang jumono ko tuau. Ay nabadia duau martibakon ho. Ikong gabi timus di bagasan iguku duaka nasida, jala gabi api na marsigorgor manipatari. Idama tarsurak do di julukku, dang tagamon sip au, dajolo hubalocon. Sai balosonoku do tutu tu apuan nasida. Hajahato muna sadiri rabdohot hajahaton nya kaopumuna ninna Jahoba akana manutung daupa di pusun nya kaduluk jala direhe yau di atas ni akarubian. Di bahini suhatonoku ma upa ni pabahenan nasida na julu tu apuan nasidai. Songonod dohata ni Jahoba. Songon tuak na bura binuat jupang ditaguk na baso gabe didok unang ago ay adong do pasu-pasu di bagasana. Suak songoni bahenoku alanya kana posokku datung saluhut nasida ago okku. Jala ahu parohon sian Jakob buni jala sian Juda sahalak sitian akadulukku ay ikot jolma nahupiliti manian tanoi jala akana posokku maringana disi. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaon, di sadatiki lau masahalak padita tu tukang cukur rambut lahu marpangkas ubu na naung gajangi. Dung sahat ibana disi mamitor dilayani parpangkasi matutu paditai. Jala songon nasomal jolo disuku do namar pangkasi. Pangkasan nasongo dia bahenona. Dung disukun roma padite madok pangkas padita mabahen. Ninna ma tu parpangkasi. Dungi mulai ma dipangkas parpangkasi ubu ni padite. Alai ala diboto parpangkasi do padita na pinangkas nai gabi kesempatan madi ibana pasahaton sada suku-sukun naung liling say solok di rohana. Dido ibana ma tupad ditay. Dang porsia au adong Tuhan. Saya tidak percaya kalau Tuhan itu ada. Ninna ibana ma tu paditay. Tarsonggot paditay mabigi pernyataan doh suku-sukun ni amat taparpangkasi. Sutung na atis dua maton. Ni dapat ditema di bagasar rohana. Alai nak pesongoni disuku maperpangkasi
aha alana didok songoni dungi didok parpangkasima dak porsia au adong Tuhan nebana mulu na tutudu adong Tuhan buasa adong dope na marsakit, buasa adong dope na menderita, buasa adong dope na pugus, buasa adong dope jolma na terlantar, buasa adong dope koruptor, buasa adong dope na jahat dohot aka na asing. Kage dupat dita mabigi suku-suku ni parpangkasi. Tak sangka ibana songoni suku-suku na. Jaladak taralusan na suku-suku ni. Lu japat ditay mga luli alus na selama di pangkas ubu na. Dang liling sayma na marpangkasi. Mula mapad ditay huhut say mohop di rohana di bay suku-suku ni parpangkasi. Dung haruar ibana siap pitwi di bereng ibana madi saping ni parpangkasani adong sa halak pangidui-du. Songon naso terurus may daun pangidui-dui. Ubu na pigajang hira naso hiya marsuri. Songoni manang misena. Gajang-gajang may say songon ijuk di para-para. Say songon sapu ijuk songoni rupane. Mamerengi gabi terpikir mapaditay tu suku-suku ni parpangkas na kiningan. Gabi tubuh ma ide di ibana mamereng pengemisi. Akhirna masuk ma ibana muse tu inganan parpangkasani. Dido ibana ma tu parpangkasi. Sebenarnya dangadong tukang pangkas. Dangadong tukang cukur. Saya tidak percaya ada tukang cukur rambut. Ima idok paditay tu parpangkasi. Bahasa dohonom musongoni nina parpangkasima tu paditay. Arong do tukang cukur. Baaw masalah satu nina ibana tu paditay rupani. Roma musi paditay manguduti hatana di dokma. Dangadong tukang cukur. Buktina arong dope na acak-acakan ubu na songon gelandangan na di luaran. Nina paditay matu parpangkasi huhut patuduhon na gelandangani. Gabi Roma parpangkasi mangalusi paditay dido ibana ma. Tang parpangkas na suarong da. Ibana do nasoolo potongon ubu na. Ibana do nasoro tuson laho marpangkas. Jadi mulu gabi gajang piubu na itu salah dia sendiri. Bukan salah saya. Bukan salah kami, tukang cukur rambut. Nina amatema tu paditay. Roma muse paditay madok tu parpangkasi. Songon nanidok mima tutu. Ido sitong na. Molo adong akana jahat. Adong aka koruptor. Adong akana pugus. Akana menderita do na asingi. Berarti bukan berarti Tuhannya yang tidak ada. Dusdui songon nanidok mi. Bukan tukang cukurnya yang tidak ada. Nasida do na soolo ro tuson. Nasida do na soolo marpangkas. Nina paditay marupani. Lau songoni do tong. Jolmaon. Nasida do na soolo ro tutuhani. Nasida do na sora mangalului Tuhani. Nasida do na sumangului pati di Tuhani. Atik pengadidok Tuhani Roma hamu tuau. Hamu akan naluja jalan nasorat. Asa hupasonak kamu nin nasona tarsurat. Di Matius 10 sada ayat 20. Alai jolmaido nasoro. Jadi bukan Tuhannya yang tidak ada. Tapi manusianya yang tidak mau datang kepada Tuhan. Nina paditay marupani tu parpangkasi. Gabi songon nahohoma parpangkasi ala. Idok rohana. Ngamarelus be suku-suku ne. Hama kadongan, kurang lebih songoni manuaing na taida di bagas satu pukon, sian pamarita hono ni si Jesaya son, adong ma siya tonga-tonga ni bangsoy na so uso-uso be di debata. Adong ma na sumangalului ibana, adong ma na sujuju be tu debata, adong ma na soro be tu debata. Atik pesay di paherbang
Tuhani tanganna alai danga dong bena peduli. Baliksa paheheri mas ni Tuhani do di boto nasida. Tagonado nasida hudul dia perbedaan jala marmalam dia liang akana mangaton juhu babi jala marisi hua-hua habiason akasawan nasida didok diterpukinaking. Akana jahat do diulan nasida. Manutung daupa dipucunya kaduluk dohot aka na asing. Alay nak pesongoni say adong do nasoolo mangihuton pangalaho dohot hajahaton si songoni. Jala saya adong do na marbalik siya dalan na nalilui. Nah tuah kajol masisongoni asido rohani debata. Jala nasotu parimasan ni debata nasida. Alayak kana sumangalului Tuhani jalo on nama upa hobar tu pabayanan nasida. Imanakin na taida di turupuki. Hama kadongan saha porsiaun. Dia ma nanaing putih hatta sia turupuki doho sian ilustrasi na hupasaha nakiningane. Huida pinomat adong tulu poin na macai arga na bui taputihi sia turpukon jalan nagabe jamita dihita. Na perjulu unang dok na swadong Tuhani. Kalau kehidupan ini tidak berjalan sebaik yang kita bayangkan, bukan berarti Tuhan tidak ada. Jangan-jangan kitanya, manusianya, yang melihat penderitaan itu melebihi kekuatan Tuhan itu sendiri. Nunga ubalga hapor suhoni di ida siat tangan ni Tuhan naherbangi mamasu-masu. Heru dirok perjemita songonon, hidup itu memang berat. Tetapi kalau kita menempatkan Tuhan, Kristus di tengah-tengah kehidupan yang berat itu, ya hidup yang berat itu bisa menjadi berkat. Jadi do ibana songonon, hidup itu memang berat, tetapi kalau kita menempatkan huruf K di tengah-tengah kata berat itu akan lain maknanya. Coba letakkan huruf K di antara huruf R dan A di kata berat yang kita sebutkan tadi. Maka yang berat itu akan menjadi berkat. Dan ternyata huruf K yang ada di tengah itu adalah simbolisasi daripada Kristus. Jadi hidup yang berat itu jika kita mengundang Tuhan di tengah-tengah situasi yang kita hadapi itu, maka hidup yang berat itu bisa menjadi berkat. Songonima rupane. Lapatan na molo taudak Tuhatai di tonga-tonga ni persoalata na duduhi molo talowas Tuhani di tonga-tonga ni naborat manang naduduhi bui dugabe makorhod tu pasu-pasu yang berat berubah menjadi berkat. Tercoba ma. Imana perjulu na paduahon lului ma Tuhani asa manguluh. Carilah Tuhan supaya engkau hidup. Moloroha porsuhon parsahito doho ragam niya kasitaono tuho unang do na swadong Tuhani. Unang do na supeduli Tuhani dia kaha porsuhomi. Unang do na sotangi Tuhani dia katangi yang doho pangidua mi. Unang do na so disarihon debataho. Disarihon dohita. Tuhan tidak pernah berdiam diri melihat penderitaan umatnya. Tuhan berkenan kepada kita. Di paherbang Tuhani do tanganna tuhita. Iro nak kiningan tabigi di bagasa tupuki. Atik boha hita do na sumangalului ibanate. Atik boha hita do na jujut dang oloro tu ibana. Alani isa ita lului ma ibana. Roma hita tu ibana. Didok di Psalm 110 sia ayat 2, mertua mahalak akana mangaradoti aka panidang yonai akana mangalului ibana sian nasaroha.
Hulului do Jahoba jadi dia lusi au jala dipalua au sianaka hagugotaku sudena. Ima didok muse di Psalm 34 ayat 5. Ima napaduahon. Napatuluhon jalan naparpudi tapajongjong madirita songon anak ni debata marhite-hite hapor siau di Jesusi. Songo dia mahuroha hajongjongan ni salak anak maradupun amana manang inana. Songo ni mahita maradupun Tuhani. Na pasti dangadong natoras na sumakaulong anak kon na. Baliksa anak kon naido na jujut manibil sian puda ni natorasna. Anak konido na jujut mangalo tu natorasna. Anak konido na jujut mabahijut rohani natorasna. Lau songonido hita. Bangsoido hita ro na jujut mabahijut rohani debata. Hita ro na sumangalului debata. Anggo debata dilului do hita. Olong do rohana tu hita. Jala argado hita di ibana. Hita do jujut na sumangargahon debata. Atong belajar mahita menjadi seorang anak yang baik. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton tu bagasan rohanami bi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.